Komatsi nanghan hadak pen nangkevanlo? Hadak pen nelihan kevan abangke. Ase pate tana? Nelihan hadak pen kevan abangke Ramsing Rongphar. Ramsing Rongphar. Komat rong asor lo? Hamren. Hamren asor di? Oh, hadak pen nangvanlo, anke Tamil Nadu si nangponji pu ma, mate along kaprek si nangtum nangponji pusi nangphan nangpulo? Oh, neli abangke karju abangke hadak pen vangvepo abang, karju ke kosonlo keklem haihui ke pulo, thangthe ni keklem haihui abangke. Okay. Mesen pulo he. Oh, mesen. Ajagat ke konat pulo? Ajagat ke ne abang ta arju thulo. Oh, dak Guwahati apar chet Amrabad. Guwahati apar chet Amrabad pusi nangpulo he. Oh. Anke laso Ramsing Rongphar Tamil Nadu an nangchidun nangchidunde? Nangchidunde. Nangchidunde. Oh. Komat alongsi nangdun non te nang? Hala Bihari alongsi nangdun. Bihari alongsi nangdun pulo di. Chiklo an pen lo dak kedo ke? Dak chiklo an phli lo. Chiklo an phli lo di. Nongnam chelong ma chelongle? Longle. Longle di. Ante hadak pen, hadak kedo-un ahut kesung kopilo, nang kecho along kejun along do ma, mate tangka maha long ma longle ma, mate keklem kedam kesung, mate nangreng keso ahut do ma ave? Kedo ke dolo he reng keso abang. Oh, la. Kejun haihui abangke. Kedo le he. Okay. Ke la ereng hu abangsi sobom ke. Ereng hu abangsi sobom, lasi nang kechak un-e si non abangke hem kedampo pi ale he. Oh. Hem kedampo pulo anke nang room pen nang-olailo. Oh, room pen anke nang-olailo. Kopi pilo nangchevanlo? Thang chevan longle. Thang chevan longle, bag haihui ta ave. Chevan longle delo, choi piri ave chevan longle. Choi piri bag gote chevan longle pin hedi? Oh, nangthi thailo. Anke non abang nang kopilo kematha ke, hem dampo pulo ma? Oh, hem chedam thupo pulo. Anke kethe keding atum aphan? Oh, kethe keding atum aphan chiningri thu abangke lalo. Hem kedamji aphan? Oh. Tangka nangpathai tha. Oh. Lalo di? Oh. Nang komantu si hem kedam kangtung jongsi nangpathai pulote? Jongsi nangpathai pulote, non ma nangpathai pulote, non ma dam thuphitpo pusi matha thulo. Kalang lo di? Nang men ke Rose Singnarpi, Boithalangso Umro asor di? Oh. Lasi Karbi Anglong kethe keding arat atum tame isi neli la message kipi kangtung ke lalo. Ilitum aso angjir arta avepin lang jo, alangli lam keningje sitame kaphere ketherak do. Lasi hala Hamren Ramsing Rongphar pu, alangli si alangphan ladak an nangthondun kok, mate alang ke nangdunde, Bihari alongsi nanglodun plot pusi alangli non nangchethan. Lasi jimso meme khang. Inut a-Karbipi Tamil Nadu Pondicherry along kesung thektik pen Karbi Anglong kachevangji aphan arideng tangka kavedet ajok CEM, EM lapen ning keme kethe keding atum along kerap pachehang. Vothatlangso PS angkang Amro ahavar along kedo Rose Singnarpi pu abangpi keduk ajoine kedamtang achiklo Ramsing Rongphar chongthui chobai pen inut a-Bihari along lodun plotsi Tamil Nadu along palidam rok ajoksi circus along sai paklemdun. Seta circus along bainong kipiji ke aphi alamlo. Rose Singnarpi aphan circus along perform dun thekthe pulote areng ahu kepaso kechok ketheng kachechak un-e si bangso abirta hem nangchepalelo. Athe alangli hadak pen chevang thekthedetlo. Aphi Delhi along inut ning keme abangphu Sarklim Timung aphan contact si alangli ta methang a-Karbipi kesung thektiklo pu chinghon chijinsosi methang atangka hijik damsi Rose Singnarpi aphan alangli kedo adim pen 174 kilometer Tamil Nadu along ridamlo. Lapen long ta longdamlo. Rose Singnarpi circus pen kekat kanghu pensi hadak pen kevang longlo. Athe circus along pen api ari a-bags lapen mobile handset anta thi-et lapen patu titi pusi Rose Singnarpi chethan. Non amat Rose Singnarpi hem kachevangji ke aphi alamlo. Arideng tangka chot ta kali, kedoji athai anta avedetlo. Alangli non kesung thektiklo, kedo adim chot kali, kechomo ave pen kedo nanglo. Alangli Karbi Anglong methang ahem kachevangji aphan tangka kavedet ajok Team Karbi Anglong keja ning keme abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang along Karbi Anglong an nangpalerokji aphan tangka kerap chiningri. Anparta ning keme pen MLA, EM, MAC lapen ning keme abangphu bangphi along setame masap sovet pusitame Karbi Anglong nangpalerokji apharman anta chok pusi chethan. Athe pini penap anvetlo hadak kedo longji. Room rent ahemphu atum pacheterek toiloklo pu. Ning keme pen kangthum dam Sarklim Timung alangli ta sai choklemdun akimi lang apot chiklo ejon ta avelang. Alangli bainong anta chelonglelang. Lasi kerapdunji aphan alangli along ta tangka kavedet ajok kesung pensi hadak chechak nangruilo. Lasi ning kemenei abangphu CEM Tuliram Ronghang prapjin pen 6000693942 along nanghumri pen Karbi Anglong kachevang longji aphan nera vektha pusi Rosing Narpi pen chiningri. Ramsing Rongphar pu, alanglisi, alangphan ladak an nangthom nangkok, mate alang ke nangdunde Bihari alongsi nanglodun plot pusi alangli non nangchethan. Lasi jimso meme khangjang jo. Ladak pen kevangji aphan alang arideng tangka ke aphi ta alamlo. Bag, sek, mobile, sobat anta avepin alangli along. Lasi non nelitum arideng si kedo kedo. La non 2 tarik pen pini an 6 tarik anlo jo. 5 din ke neli rideng si dolang. Lasi neli rideng le do pusitame alang ke hem kachedam kangtung hem kachingtung thektik alamlo jo, arta ta avepin lang lasi jinso meme lasi alangliphan ladak pen kepathai plot ha hem an nangkepathaiji aphan neli la Karbi Anglong kethe keding CEM, EM atum aphan sitame neli chiningri padikrimlo. Alangli pen chiningriji avarsai alangli along ave, asap ta alangli along ajakong ave, alangli neliphan nangchethan ta lamso pen loksi nangchethan jo. Lasi jinso meme khangjang. Ilitum cherap vek sinang, ilitum Karbi Anglong kethe keding, kebi kethi, sarpi sarpo atum, ilitum ining thir et pen ilitum chelang et chelangpet pen alangliphan pajokdun vek lonang. Ladak Tamil Nadu arongsopi pen, Pondicherry Cuddalore pu arong pen, ha Assam mate ilitum alongri methang thot nangpacheliji aphan ilitum cherapdun vek sinang. Alangli kedo kethak jo, non kedin man kedo, non 2 tarik pen pini an 6 tarik an kedo adim neli nangpaklang ikji. Jo, lahenlo. Lasi alang keduk kesung pame pinak apot, chiningri thu lethot lethotlo. Karbi Anglong arat atum aphan sitame chiningri thu lethotlo, alangli puthot hem an nangkacheleji. Alangli mesen me-et pen hem an nangpacheleji aphan nanglitum Karbi Anglong arat atum aphan si neli chiningri padikrimlo neli ahin pen sitame. Alangli kachiningriji pu la-an ajakong ave alangli along. Athema alangli lam keningjeji alangli along ajakong ave. La-an an kachethanji pu. Oso arta ta avedet lang apot ilitum theklonglo jo. Lasi chinghon seroi pen alangliphan apran pajokdun vek lonang, la-an avelo.